Ole hea, võta vihik lahti ja pane tänane tunni teema kirja, mis on liikumisgraafik. See on esimene teema, mida me täna vaatame. Ja sellest meil tuleb juba järgmine. Meil läheb vaja teie liikumise jooksja ja kõndija liikumise andmeid, kus on siis tee pikkus 0–65 meetrit ja iga 5 meetri tagant seisis inimene, kes mõõtis siis selle tee pikkuse läbimiseks kulunud aega. Jooksjal oli see aeg loomulikult väiksem ja kõndijal oli see aeg suurem. Et palun ole hea, võtta joonlaud, võtta pastapliiats ja tavaline harilik pliiats ning tee palun teljed. Et siis siia tuleb teile X ja Y telg ühte ja teistpidi, kus siis X-i telje asemel on ajatelg T ning ajaühikud on sekundid. Ja Y-telje asemel on tee pikkuse telg S, kus tee pikkuse ühik on meeter. Ja kui me vaatame meie andmeid, teie klassi liikumise andmeid, need on need samad andmed, mida me tegime, kui koridoris jooksime. Nii, siis tee pikkuse teljel peab olema nähtav kaugus 0 meetrit kuni 65 meetrit, et siia peaks siis lõpus tulema 65. Ning ajateljel peaks olema nähtav, ajateljel peaks olema nähtav aeg 0 sekundit kuni kõige suurem aeg, mis on 50 sekundit. Nii, et 0 tuleb siia ära märkida ja ajateljel tuleb siis kõige suurem aeg 50 sekundit. Nii, ja vastavalt tuleb siis võrdsete kaugustega siia kriipsud tähistada ning palun koosta vihikusse liikumisgraafik või siis täpsemalt kanna nende andmete punktid graafikule. Proovime seda siis teha. Anna märku, kui sul on probleeme selle graafiku koostamisega. Mina proovin siin ka vahepeal teha. Nii, no vaatame koos siis, et kõndija ajahetkel 0 asus tee pikkusel 0 meetrit, et siit kohast me alustasime seda liikumist mõõtma. See oli see sama finišijoon, kus kõndija ja jooksja liikumist alustasid. Ning ajahetkel 4,8 sekundit, no umbes 5 sekundit, kõndija asus juba 5. meetril. Et ajahetk, siin on 10 sekundit ja see on 5 sekundit, asus
kõndija teepikkusel 5 meetrit. Siin on 10 meetrit, et siin on meil 5 meetrit, no 4,8 umbes 5 meetrit ja aeg on 4,85 sekundit ja teepikkus on 5 meetrit. Ja siin on 5 sekundit ning vaatame, kus kohas need punktid, need sirged kokku saavad. Et siin on kõndija esimene punkt. Vaatame teine punkt. 10. meetril asus kõndija 9. sekundil. 10. meeter on siin on teepikkuse telg ja 9. sekund on umbes siin. Nii, et siis teine kõndija punkt, asukohapunkt tuleb siia. Kolmas punkt on siis 15. meetril asus kõndija 12. sekundil. Siin on 10 meetrit, 20 meetrit ja 15 meetrit ning aeg on 12 sekundit. Ja niimoodi tuleb need punktid siis ära peale kanda. Võime kohe viimast vaadata, mis on 65 meetrit, on 50 sekundit. 50 on siin ning 65 meetrit on siin. Nii, ja ligikaudselt võib siia tõmmata sirget joond, mis enam-vähem näitab seda, kuidas kõndija liikunud on. Hea on, kui te kannate peale kõik punktid. Ja mina praegu väga kiiresti proovin kõik punktid ära kanda, niimoodi täiesti tuimalt. Te avastate, et need punktid ei pruugi samal sirgel olla, kuna mõõtmist on teostatud tavaliste nutitelefonidega ja seda teostasid erinevad inimesed erinevates asukohtades, et loomulikult see mõõtmine ei olnudki nii täpne ja see on normaalne. Aga kui sa tahad sirget tõmmata, siis selle sirge liikumisgraafiku sirge on vaja tõmmata nii, et loomulikult algab see liikumisgraafiku sirge 0-st ja sina pead seda sirget asetama nii, et sellest sirgest üleval pool oleks enam-vähem sama palju punkte kui sirgest allpool. Sellisel juhul on see sirge paigutamine keskmiselt õige. Nii, selline sirge tuleb siis kõndijal ja mina panen kirja, et siin on tegemist kõndijaga, et see on kõndija. Ja see pane kirja, et see on kõndija liikumisgraafik. Kas matemaatikast graafiku mõiste on teile tuttav? Et füüsikas liikumise peatükis liikumisgraafik on siis selline sirge või siis kõver suvalisel graafikul, kus Y-telje kohal on teepikkus ja X-telje kohal on aeg ning see graafik kirjeldab liikleja asukohta suvalisel ajahetkel. Kuidas seda liikumisgraafikut saab nüüd kasutada? Me võime küsida ennast, kui nüüd meil on kõik andmed olemas, siis kas on võimalik välja selgitada, kus kohas asus liikleja näiteks 40. sekundil. Ja selle jaoks me tõmbame siia 40. sekundist ühe sirge kuni liikumisgraafikuni ja liikumisgraafikust sellest punktist tõmbame sirge vasakule, punktiirjoonega. Siis me saame teada, et 40. sekundil asus liikleja umbes 50. meetril. Kui mõõtmised oleksid tehtud meil ideaalse täpsusega, siis meil oleks võimalik ka määrata liikleja asukohta erilise täpsusega. Nii, aga see on siis kõndija liikumisgraafik.
kui me nüüd kanname siia peale ka jooksja liikumisgraafikut, mina võtan teine värv, näiteks roheline, ja alustan andmete sisse kandmisega. Nii, jooksja oli ajahetkel 0 loomulikult sellel stardijoonel ja 5. meetril asus jooksja juba umbes 2. sekundil. Et 5. meetril asus jooksja juba mitte 5. sekundil nagu kõndija, vaid juba 2. sekundil. Siia tuleb üks punkt. Nii, mina võtan järgmist kohe, et näiteks 30. meetril asus jooksja, võtame see, kus on enam-vähem täpne. Nii, võtame seda. 25. meetril asus jooksja 5. sekundil 4,95. 25 meetrit ja 5 sekund. Nii, ja järgmine oleks siis, võtame seda 65 meeter, 9,5 sekundit, umbes 10. 65 meeter, tulevad punktid siia. Mina panen ülejäänud punktid kiiresti siia ära, sina oled kohustatud kõik need punktid rahulikult omas tempos siis peale siia graafikule kanda. Ja kui me nüüd tõmbame siia liikumisgraafiku sirge, siis märkame, et jooksja liikumisgraafiku tõus on palju suurem. Paneme siia kirja ka. Jooksja liikumisgraafik. Liikumisgraafiku arusaamiseks on olemas väga hea simulatsioon, aga see ei tööta. Antud graafikul on siis olemas ajatelg, kus on siis time sekundites ja asukoha telg, kus 0 meeter on see sama stardijoon, kus teie alustasite liikumist ja positiivne teepikkuse väärtus on siis sellest asukohast ühel pool ja negatiivne teepikkuse väärtus on sellest 0 asukohast teisel pool. Täpselt samuti oleks teepikkus siin, mis me siis andmetes kirja panime. Siin oleks teepikkus negatiivne, kui jooksja ja kõndija ei jookseks koridoris edasi suunas, vaid kui jooksja ja kõndija jookseksid koridoris teises suunas, siis oleksid teepikkuse väärtused negatiivsed. Nii, aga see kumb pool on negatiivne, see on puhtalt kokku lepitud. Et ei ole kindel, et parem on positiivne ja vasak on negatiivne, võib ka vastupidi täitsa rahulikult olla. Et oleneb sellest, kuidas me lepime kokku. Nii, et nüüd proovime siia kanda selle liikleja liikumist. Et kui liikleja seisab ühel kohal, siis teepikkus ajas ei muutu ja nii kui liikleja liikuma hakkab teepikkus ajas muutuma, mis tähendab, et muutub ka liikumisgraafik. Nii, proovime veel kord. Siin on kõik väga hästi jälgitav. Nii, proovime, vaatame, kuidas näeb liikumisgraafik välja, kui liikleja jookseb. Liikleja on väga aeglane
Nii, rahulikult läks edasi, rahulikult tuli tagasi ja nüüd jooksuga läks edasi ja jooksuga läks tagasi. Siin kohas me näeme, et liikumisgraafiku tõus on väiksem, kui liikleja kiirus on aeglasem ja liikumisgraafiku tõus on suurem, kui liikleja kiirus on kõrgem. Et mida kiiremini mees jookseb või tüdruk, mida kiiremini ta jookseb, seda suurem on tõus. Nii, kui liikumisgraafik muutub ajas üles suunas, siis liikleja liigub edasi, kui liikumisgraafik muutub ajas teises suunas, ehk siis teepikkus väheneb, siis liikleja liigub tagasi. Seda linki ma jätan teile sinna kodutöösse või tunnikirjeldusse, saate sellega tutvuda. Nii, palun tee lahti see materjal, mida ma olen jaganud. Palun tee lahti materjal, mida ma olen teiega jaganud. Seesama ühtlase liikumise fail. Sellest esimene lehekülg peab tänaseks olema juba teil tehtud ja seda ma soovin näha teie Google Docsis. Meie aga läheme siit edasi selle liikumisgraafiku ja liikumisvõrrandi teema poole ja vaatame siin ülesannet 3. Anna märku, kui sul ei ole seda faili või kui sul on raskusi selle leidmisega. Mida sa kasutad praegu? Telefoni. Aga kas sul paberkandjal seda pole? No siis mine paranda arvuti ekraan. 80 eurot maksab. Ma alles võib-olla paar nädalat tagasi, ei ole, kuu aega tagasi käisin Õismäel parandamas ekraani. Ekraan läks 60 euri maksma ja vahetus oli mingi 15 või 20. Väga kiiresti sai tehtud. Nii, aga siis ülesanne 3, uuri keha liikumisgraafikut ning kanna graafikule vastavad numbrid. Ja siin on sul ette näidatud üks putukas. Ühe putuka liikumisgraafik. Seda pilti me lisame siia. Nii, ja nüüd meie ülesanne on märkida näiteks kuidagi on vaja märkida, kus kohas putukas jõudis sihtpunkti. Et siin me näeme, et putukas alustas liikumist siin kohas. Alustas liikumist siin kohas ja kus kohas putukas lõpuks jõudis sihtpunkti. Sihtpunkti putukas jõudis umbes sellel ajahetkel, kui on näha, et lõpuks ta jäi seisma ning tema asukoht on ajas muutumatu. Et siin kohas on siis number 1, seda saad endale kirjutada. Nii, palun ütle, kus asub teine graafikulõik, kus putukas puhkab. Kus kohas see on? Et meil on siin 1, 2, 3, 4, 5, 6 lõiku kokku. Kumb on see teine lõik, kus putukas puhkab? Kas esimene, teine, 3, 4, 5 või 6? Väga õige, väga õige. Siin kohas putukas puhkab. Nii, kus kohas putukas liigub rahulikult edasi? Ja palun vaata, et
kus kohas putukas kiiresti liigub edasi ning kus kohas ta liigub rahulikult edasi. Kumb on kolmas? Liigub rahulikult edasi. Kas esimene, teine, kolmas, neljas, viies või kuues? Esimene lõik. Kolmandas lõigus ta teeb midagi muud. Nii, vabandust, see on 3. Nii, et esimene lõik on siis see, kus putukas liigub rahulikult edasi. Nii, kus kohas putukas kiiresti tagurdab? Kumb lõik see on? Esimene, teine, kolmas, neljas, kas kolmas või viies? Kiiresti tagurdab. Kus kohas ta tagurdab kiiremini? Kas kolmandas või viiendas? Viiendas ta tagurdab kiiremini. Et esimeses ta liigub rahulikult edasi. Teises ta puhkab, siis kiiresti tagurdab ta viiendas. Nii, ja kiiresti liigub edasi. Nii, siin ta liikus rahulikult edasi, siin on tõus väiksem, just, ja kiiresti ta liikus edasi siin kohas. Nii, ja kuues rahulikult tagurdab, see on siis seesama kolmas. Siin ta rahulikult tagurdab. Palun ütle mulle, mitu korda putukas möödus enda esialgsest asukohast. Nii, ta oli esialgses, no ma püstitan küsimust siis niimoodi, et mitu korda putukas oli esialgses asukohas. Et esialgne asukoht on täpselt sellel teljel, kus tee pikkus on 0 meetrit esialgsest asukohast. Ja seda asukohta, selles asukohas ta oli siis 1, 2, 3 ja 4. 4 korda ta oli enda esialgses asukohas. Vaatame korra veel seda simulatsiooni. Et siis asetame meie putukas 0 asukohta, mis seal meil oli siis. Et rahulikult liigub edasi, puhkab, rahulikult tagurdab tagasi. Nii, vaatame, mis meil välja tuleb. Putukas rahulikult liigub edasi, puhkab, siis ta rahulikult liigub tagasi, möödub enda esialgsest asukohast, siis kiiresti liigub edasi, siis kohe kiiresti liigub tagasi ja jääb kuskil kohas seisma. Me saame seda liikumisgraafikut vaadata, jälgida, et liikumisgraafiku järgi putukas rahulikult liigus edasi, seisis paigal ning rahulikult liikus tagasi, möödus enda esialgsest asukohast. Mingi hetk ta otsustas, et liigub kiiresti tagasi, jälle veel kord möödus esialgsest asukohast ning jäi rahulikult seisma. See on meie tänase tunni teema. Liikumisvõrrandid me teiega käsitlenud ei jõudnud. Liikumisgraafikut aga jõudsime ühte ja teistpidi läbi vaadata, et on väga tore.